7 lang na Diplomas of Theology jawng ma ni a jawng yu hpawng hpe October shata 30 ya shani Manmaw ginwang Chyum jawng wang kaw galaw ai lam chye lu ai. Lai wa sai shaning ni hkang gaw shata 6 sharin ai jawng ma ni hte jawng yu hpawng rau galaw ai lam nga ai rai tim, ana zinli masa lam amyu myu a majaw Diploma program jawng ma ni sha sharin shangut nna yu ai re hte, jawng yu sai Diploma of Theology jawng ma ni gaw marai sanit re lam, Manmaw ginwang Chyum jawng up Sara Kaba Marik Gam Seng tsun ai. Diploma of Theology bang na sai na re. Shaloi chyawm ai gaw, shata 6 zawn e ni mung lawm ai yang nga dai ning gaw, dai program ni hpe naw hkan jahkring kau le, yang dai n lung n mai, n ngut n mai re, dai ni hpe shawng shangut ya re ga rai nga. Dai ni hpe gaw, mani kaw na shin ai re, timung, ya se mani majan tim, yang gaw, gan wa gaw, shangun na ya ndai shata mi, gan lung shangun na bai shape, na, yang nga, gan na gaw, nang dai nawku hpung kaw na, hpa ningbaw mu madu ni, la e Chyum jawng a Board of Trustee ni, ginwang kaw na magam gun ni, ndai ni hpe sha shaga hpung a, hpung shawa masha yawng hpe gaw, n shaga sai i, ndai ana sha majaw, ndai yawng hpe gaw n shaga sai. Ndai jawng yu hpawng hta ana masa lam ni a majaw, jawng ma ni ginwang de na jawng magam gun ni sha shang lawm let galaw ai re hpe chye lu ai. Manmaw ginwang Chyum jawng kaw nna November shata kawn hpang nhtawm, ramma ni hpe English, Music, Computer sharin ai lamang hpe mung, galaw sa wa na matu hkyen lajang da ai lam na chye lu ai.